Aterrizajes de aviones a escala. Este F-14. Star Mission Glory. Vamos a ver qué tal aguanta los aterrizajes. Y comenzamos con el primero. Uno. No aguanto mucho. Va el segundo. Ahí va. Va el tercero. Va el cuarto. Quinto. Ahí va, aguantado. Sexto. Y un último. Un último, a ver qué pasa. Séptimo. Aguantó muy bien. Aguantó muy bien, la verdad. Ahí está. Bueno, espero que les haya gustado el video. Nos vemos en el próximo. Bye. Aterrizajes